Azul, salam, bonjour. Aql-aɣ di tlemmast n temdint n Tizi Uzzu. Ass-agi d ass 4 yunyu 2023. Yewwet ugeffur leɛca, akka tettwalim. Tezga lqaɛa. Ad nelḥu ciṭuḥ i tlemmast n temdint. Yid-neɣ, ddut-d yid-neɣ. Ass amerbuḥ.